Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунне халалласа Чӑваш тӗррин музейӗ тата Перекет банкӗ социаллӑ проект пуҫарнӑ. Пуш уйӑхӗн 7-мӗш 11-мӗшӗсенче Шупашкарти тӗрӗ музейне тӳлевсӗрех кӗртеҫҫӗ. Курава пынисем яланхи экспозицисемпе паллашнипе пӗрлех сайра тӗл пулакан экспонатсемпе те киленме пултараҫҫӗ. Чӑваш тӗррин музейӗнче 19-мӗш ӗмӗрчченхи ал ӗҫӗн историйӗпе паллашма пулать. 20-мӗш, 21-мӗш ӗмӗрсенче вара ку тытӑм машина никӗсӗ ҫинче аталаннӑ. Куравра паянхи ал ӗҫӗн тӗслӗхӗсене те курма пулӗ. Чӑваш тӗрри тӗнче культуринче хӑйне евӗрлӗ пулнипе уйрӑлса тӑрать. Унта халӑхӑн тавра курӑмӗ, ӑс-хакӑлӗ палӑрать. Ахальтен-и тӗрӗ эрешӗсем ялавпа гербра та сӑнланнӑ. Авалхи чӑваш тумӗ ҫинчи тӗрӗ вара ҫак ҫыннӑн, унӑн йӑхӗн кун-ҫулӗ пирки каласа панӑ. Пирӗн Чӑваш тӗрри музейӗнче хӑйне евӗр зал пур. Эпир ӑна кӗмӗл кӗлет тесе ят патӑмӑр. Ку залра пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗн кӗмӗлтен тунӑ тупрашӗ упранать. Эпир ҫак кӗмӗл кӗлете те пурне те кӗрсе тухма чӗнетпӗр. Эсир унта кӗмӗлтен тунӑ япалисене, тухья, хушпу, ҫак япаласене пурне те курма пултаратӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн ҫак уяв вӑхӑтӗнче пирӗн пата пыракансем мастер-классенче тӗрлӗрен япаласем хӑй аллисемпе туса пӗрле илсе кайма пултараҫҫӗ. Сӑмахран, эпир мунчаларан пуканесем тума вӗрентӗпӗр сире, пурне те тӗрлеме вӗрентетпӗр, хӗвелӗн паллине тума вӗренетӗр. Ӑсталӑх класӗсене хутшӑнассине маларах 62 03 44 телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Куракансене унта 10 сехетрен пуҫласа 18 сехетченех кӗтеҫҫӗ. Чӑваш тӗррин музейӗ тӗп хулари Карл Маркс урамӗнчи 32-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев.